usah tinggakan kami. masuak wakatu magrib. Iya, Bang Mual. Kito break dulu untuk samantaro sampai salasai magrib. Iya, tentunya dari kami, Belai Musik, pamit sejenak untuk Kito, yo, dek karano wakatu magrib lah masuak. Iya. Kito istirahat break dulu sabanta. Iya. Nan ma nan ka sumbayang, sumbayang. Nan ma nan ka makan, makan dulu. Makan. Yo. Selfie, selfie ke buliah dulu, doa. Kito balalang ni, nah. Setelah itu baru kito mulai baliak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.